bwanji ya Malawi nonse kumene muli madera ozungulira dziko la Malawi komanso mkatikati mwa Malawi kuchokera ku Nsanje mpaka ku Chitipa komanso nkhotakota mpaka ku Mchinji mwadzuka bwanji. Nkhani ndionena kuti timamva zulo nkhani za maboma ali ndi aziti zimenezo zimene amawerenga ku Mkuyu, zimene zija zinali nkhani za maboma muchichewa zitachoka mchizungu zinapita mchichewa. This is Litanywa pa Limpopo FM Amalawi osaiwala ndi lero tulija maina atatuke onse amene akukhuzidwa ndi imfa ya Chilima zonse pa Limpopo FM chigawo cha kumazulu. Aliyense ali mnyumba, aliyense ataweruka ali ndi ana ake kumvesera mwachidwi bwinobwino kuti kodi ndi ndani, kodi ndi dzina la abambo anu lipezeke mmenemu, ndi dzina la mkolo wanu, ndi dzina la amuna anu. Limpopo ndi Comrade Litanywa chigawo cha kumazulu a Malawi ikubwera Limpopo FM ndi maina onse amene anatenga nawo gawo. Kutenga tu gawo sikungopita kukamupha munthuyo koma maplani amene amachitikamo nde nonse amene munali maplani monso pa Limpopo FM muchulidwa kuti a department yakuti anatenga gawo ili, akuti anatenga gawo ili. Limpopo FM chigawo cha kumazulu koma chigawo cha kumama kuno Limpopo FM tati tikuuzeni kunena kuti akujeremani aja amene amapanga kafukufuku aja company manager yatengeredwa ku koti muziko la Germany lomwero. Tikhulupirire bwanji kuti company manager inali company yeni company manager yatengeredwa ku koti chifukwa cha ripoti limene anapereka la ndege imene inachitika muziko lomwero la Germany 2017. Company chakuti imapanga zinthu za fake zokazoka sinambe yapangapo zona zenizeni. Amalawi mundawi inanso tikupasirani programu ina tinachita mwayi tinacheza ndi munthu amene wagwira ntchito yokhuzana ndi aviation kwa zaka 45. Tinatamanga ifali Limpopo kuti no kuli bwino tipeze anthu amene agwira ntchito zimenezi zokhuzana ndi ndegezi aku airport ndipo amene ndi engineer akufuna atilongosolere kunena kuti kodi ripoti limene lija likutanthauza chani, likutuza chani. Ife Malawi tibwera ndi programu yapaderadera pa Limpopo FM. Sitikukhala sitikugona ino akubanja amene munachitiridwa imfa zimenezi komanso akubanja kwathu kwa Maisha Nilumuluzi. Ine ndiye ndikuthamanga kuchemane kuja ndafikako ndipo ndapeza kunena kuti company manager imapanga maripoti afeki. Tikunena pano company manager yatengeredwa ku koti chifukwaso cha ngozi imene inachitika ku Germaneko. Anaipangaso makafukufuku mwafeki ngati mmene apangiraso ulendo uno. This is Comrade Litanywa mwadzuka bwanji akana majeketi lero mukupeza kubanji. Tinamva zonena kuti 6 days musakupita ku office BP yakwera imeneyo isakweretu, imeneyo isakwere. Mwadzuka bwanji tikumva zonena kuti akatapira akubwera siku ndi siku kufunanso ndrama zawo. Izo ndi mmene zimachitikira mmoyo wa pa dziko lapansi. Kodi opanda ngongole ungakhale ndani? Kuti akukunyada kosekuja kunali kunyadira ti ngongole. Kupolisi kwanunkha chabwino palibe. Anthu afika paja poma pangalitaya nthawi yawo isanafike chifukwa chomuthawa munthu. Limpopo FM we've come Litanywa.
Amalawi tamva nkhani zimene zakhala zikunenedwa, nkhani zimene zakhala zikukambidwa ku parliament zokhuzana mafuta amene akufuna kukwera, mafuta agalimoto omwe aku DRC amene anapereka ku dziko la Malawi kusinthanisa ndi asilikali. Ife tinatenga asilikali kuwapasa, ndiye chifukwa chonoti ife paja ndife osaukisisa, ndiye ife tinatenga asilikali kuwapasa azathu amene ali olemererako, iwo aja anatithandiza ndi mafuta. Zomvetsa chisoni, mafuta amene aja akabwera mziko mwathu, a Richard Chimwendo Panda ndi amene amatenga mafuta aja nkumagulisa kukhala ngati iwo agula, kukhala ngati asilikali apita ku DRC aja akuchoka mnyumba mwa Richard Banda, ndiye kunali kunsintho. Mafuta aja akabwera, a Richard Banda Chimwendo Panda ndi kumagulisa mafuta aja ku parliament kuja. Mwina amaopa kuti amenyanako zigogodo, koma munthu amene amamunena kuti munthu wina silingamutchule amene akutenga mafuta awo ndi kuagulisa ndi a Richard Chimwendo Panda, ndi amene Amalawi akhala akutitengera mafuta athu amene tasinthanisa ndi asilikali athu, chifukwa asilikali ajatu ndi aifa Amalawi, asilikali aja ndi aifa Amalawi. Chifukwa tikati boma atu tikunena anthu, boma atu ndi anthu, chifukwa anthu ena simmadziwa kuti tikoti tikati boma ndi chani. Boma ndife anthu, osati boma ndi nduna za boma zoya, izonso ndi nduna za boma, kusonyeza kuti boma ndife anthu, nduna zija zotitumikira ife, kusonyeza kuti Amalawi ife anthu tili ndi mphamvu kuposa iwacho. President uja ndi wa boma wa ife tili ndi mphamvu zochuluka kumposa president uja, koma Amalawi sitimaziziwa. Ndiye mafuta amene tinasinthanisa ndi asilikali amene amagulisa anala Richard amatenga ngati mafuta aja ndi yawo. Mwaona Amalawi, ndiye nkumati dziko likuyenda bwino 2025 apitirize somwewa, ndiye tikamazafika 2027 tizakhala ngati ndani. Ndizomvetsa chisoni kunena kuti Kalembera amene Amalawi eni tikumusaukira tikumsowa wa NRP, zimene zija zikuchitika ku madera awa. Mukapita kumakhanga kunsanje kumeneko, kuchisamba kwa Mogeni, kumalaka, mukapeza zonena kuti akulembesa kumeneku ndi anthu aku Mozambique. Mukapita mbali imodzi ya kumulanje kwa Mbiza, kwa Chinyama, kwa Dzenje, madera amene wawa anthu akulembesa Kalembera. Ndiye ndimafuna ndifunse ino akumulanje bale, MP akumulanje bale, nkhani imeneyi mukuti nayo bwanji? Tikufuna kafukufuku, mupite ndi anyamata anu mutiuze chimene tikufuna ife tidziwe kuti kodi chikuchitika ndi chani. This is Comrade Ntanywa on Limpopo FM. Amalawi tati tikuziwiseni, tinakuwuzani kunena kuti amayi Joyce Banda zimene akupanga ndi chiphimba m'maso. Titha kukusimikizirani kuti chipani cha MCP chapereka ndalama zokwanira 488 miliyoni kuwapasa amayi Joyce Banda kuti agule chimanga. Posachedwa pompa muona amayi Joyce Banda akugawa chimanga ndi chipani chawo cha PP. Ndalama zimenezi zachoka ku MCP. Ndiye tikamakuwuzani kunena kuti mayiwa osakhulupirira anthu, sitimafuna kuti muzitimvesa. Mayi amenewa musakhulupirire, chifukwa amayiwa ngakhale akupanga izi akubanja kwawo sali okondwa, angakhale anawo sali okondwa, chifukwa nyengo imene tilili ndi nyengo yofuna kuyenda ndi Amalawi, osati kungoyenda wekha wekha opanda munthu kukugwira. Ndizomvetsa chisoni kunena kuti amayi a Joyce Banda akutuza kunena kuti iwo anatuluka
atuluka mu mgwirizano iwo omwewo akupezekaso ali ndi mayi ali ndi a president Lazarus Chakwera. Nditha kukuuzani soni ndizomvesa chisoni kwambiri kunena kuti posachedwa kwatuluka mayina kuonjezera executive committee NEC, National Executive Committee ya MCP yaonjezeredwa ndi Ken Msonda, Abida Mia, Auladi Musa ndi anthu ena. Kuonjezeredwa kumeneku anakhala pansi amayi Joyce Bandawa ndi president wa dziko la Malawi ndi kumatchula mayina amenewa. Ndiye mukhoza kuona kunena kuti mayi akuona ngati wabisala kuchisamba koma sanabisale kuchisamba, komano akuti kalulu akabisala kuchitsamba. Osaka kalulu aja akamapha amamenya ndi chitsamba chomwe apitira limodzi onse. This is Comrade Tanywa pa Limpopo FM. Choncho convention ya PP ino UDF tasiyana apange oka convention imeneyi asakunamizeni. Tasiyane apange oka convention imeneyi asakunamizeni. Asiyeni aipange oka kuti zikamala akazizala kaoka asaname kuti akuti ndamene atipangisa. This is Comrade Tanywa pa Limpopo FM. Amalawi, boma la Malawi linatuza kuti akaswiri aku Germany apeza black box. Akuti akaswiri aku Germany apeza black box. Akunkuyu anati black box ili malo abwino ndipo ndiyotetezedwa. Ndipo aku Germany ananena kuti tapasidwa black box ndi dziko la Malawi. Lero tikuzidwa kuti mundege munalibe black box. Black box ili kuti. Black box ili kuti. Mukhoza kuona Malawi kunena kuti anthuwa onse aku Germany, aboma, presidenti sakudziwa choti angauza Malawi. Koma akungoyerekeza kuti mwina titauza icha Malawi amva. Ndakhala ndikunena kuti nyengo imene tili 1964 tinazuzika 1964 pofika solero 2024 patazaka 60. Ulamuliro omwe ucha ndikubwereranso koda Malawi tikhala tikusekerera zonyasa zimenezi mpaka liti. Ndipo ali Limpopo chifukwa chofuntha tinakafika ku Germany komwe takapeza kuti kampani imeneyi simapanga makafukufuku oona. Kuchokera 2008 mpaka 2010 yakhala ikulandira ndalama m'mayiko ndi cholinga chopotoza zoona zenizeni za ngozi zimene zakhala zikuchitika m'mayikomo. Nkulankhula kwawo Achakwera anati anthu tisadandaule, aliyense apezeka ndi moyo. Funso limene akufuna Amalawi kuziwa ndilokuti anauza ndi ndani chikhalireni icho panalibe kulumikizana kulikonse pakati pa anthu onse amene anali mu ndegemo, chifukwa munalibe zipangizo zolumikizana. Ma black box aja kunalibe.
anauza president apalibe amene ati afe onse apezeka ndi moyo ndi ndani mafunso tena amene akubwera kunjaku ndi amenewo. Amalawi amene anavomereza kuti ndege inyamuke kupita kumaliro ndi ndani ataziwa zona kuti ilibe zipangizo zoyenereza kuti ikanatha kuyenda ulendo. Tikumfuna ameneyi atiuze cholinga chake chimene anayilolezera ndegeyo kuti iuluke pamene inalibe zipangizo zokwanira. Mafunso ngambiri koma oyankha athawira ku China. Agoti Comrade Ntanyiwa tatifunsirani funso ili ngati mundegemo munalibe chida chilichonse chokhuzana ndi kulumikizana zimatheka bwanji akumzuzu komanso akulilongwe kumazikakamiza kufuna kuziwa komwe kuli ndege chonsecho mukutiuza kuti munalibe zoyenereza kuti anthu angayankhulane. Sono inu zoti anthu mmalumikizana nawo mmazitenga kuti muli bwanji Daudi Sulaimana amenenso nawo nanu muli gawo limodzi laifa ya Chilima ndikagulu onsewa ati yankhe paokha kumatiuza zonena kuti ayi muzitimbira matelefoni kunambala iyi yaulere tawa anthu inali pompo pamene panali ndegepo tawanso inali pomwepo. Amolo akunchesi koma ndizona inu kukalimba mtima ndithu kukalimba mtima ndikankhwangwa kanu kakang'ono kaja kukalimba mtima inuyo ndipakedi mmagulisa mabokosi amaliro mmaona ngati kuti anthu aja azagula mabokosi kwa inu kambavi kakang'ono kaja kambavi kakang'ono kamene mmagwirisira ntchito kuchikangawa kaja. Amalawi pali mpopo tikulandira zinthu pena ifeyo nkumawo paso kuti izi zakula izi tisazione izi. Nde maina onse afika anyamata amene anapita kuchikangawa munthu amene ananyamula kuyenda nawo kupita kuchikangawa nchifukwa chake tikuti imfa imeneyi likukumwe la anthu likukhuzidwa chifukwa inali plani onyamula anthu kupita kuchikangawa ikumukhuza iye amatako anyamula anthu akupita kuti timufunsa mafunso atiuze kuti anyamatawa powanyamula amatako kupita nawo kuti. Mazolo barepofefemo maina anthu onse odwala BP zidwalani osegula mimba zisegulani koma Amalawi aziwe choona tili mu nthawi ya demokrasi palibe kusakana wosaka nsake nayeso asakidwe ndimene tiyendere. Mwamva Aponika lindo akuyankhula komanso tati tikukumbuseni mphini yobwerereza ndimene imacha achipani cha MCP ayamba kufikira anthu amene analuza zisankho ku DPP ndicholinga chonena kuti akalowe ku MCP mwachisanzo abale awo a Richard Banda amene ali a Wycliffe Chimwendo anakapeza
anakapeza anthu ena ku TPP kunena kuti tiyeni mulowere uku, ndipo kwatuluka ndrama ku miscellaneous account zimene zifuna kumanyengerera anthuwa. Agadama apezedwa kale kuti apase kena kake, Antenje apezeka kuti apase kena kake. Pali list ya maina anthu a DPP amene apezedwa ndi cholinga chonoti apite ku MCP, anthu amene analuza masankho MCP. Choncho MCP yakonza program imeneyi akuti ku UTM ameneso ataluze zisankho akufunanso kuti awafikire awapase kanga chepe abwere ku UTM. Komanso chikangochitika chisankho cha UDF amene ataluze ku UDF iwo akatengaso amenewo agwirise ntchito chimodzimodzinso ku afford kuteku. Ndi programu yayikulu imene yakhazikisa MCP kuti onse amene akuluza kuma convention izafikira ya nyengerere. Ndiye utenga Malawi ndi umenewo muziwe pa Limpopo FM chigawo cha kumama wa kuno. Accuses the president of lying. In Malawi, a dispute has emerged over comments made by President Lazarus Chakwera regarding a report on the plane crash that killed former Vice President Saulos Chilima and 9 others. Information Minister Moses Kunkuyu has contradicted the president's recent statement to German broadcaster Deutsche Welle, where Chakwera mentioned receiving a preliminary report from German experts investigating the crash. However, Kunkuyu now claims that there was no written report, only a verbal briefing, which the president reportedly mistakenly referred to as a preliminary document. This contradiction has sparked public concern about the transparency of the government's actions, with many Malawians frustrated by the lack of clear communication and delays in revealing the findings. As chimavutira president kulaendese boma mawu ochoka pakamwa pake akhoza kukhala mulo mwachisanzo akalamula kuti akaiti 700 atuluke zimatheka kapena yayi munthu wamwali yayu tikhaeni holiday ya 10 days zimathekanso. Now Chakwera anapita ku Germany ndi kumaliza mitola nkhani anafunsa kuti bwanji ripoti ya ndege sikutuluka chikhalirecho munapatsidwa. Achakwera poyankha anavomereza kuti analanda ripoti akulisunga ofisi kwawo. Mu tsiku lotsatira nduna zake Kunkuyu ndi Chimwendo akukana kuti sanalande ripoti. 2 days later anaona kuti Amalawi akwiya atulutsa ripoti mokakamizidwa. Mwazina ndege inagwa 16 minutes past 10 mmawa. Black box munalibe. Komanso ngati mukumbukira bwino Chakwera ndi anzake anatulutsa patani Juni. Ndege inafika ku Zuzu airport ndi kubwezedwa. Akuluakulu ripoti kunena kuti ndege sinabwezedwe ku Zuzu. Tikangana mapu amene anthu aku Germany atulutsa ndege imene straight kupita ku Zuzu airport mwatsitsitsi inakhota ndikumamira chikangawa. Ndinakuwuzani kale kunena kuti 1986 October Samuel Machel anachita ngozi ya ndege. Ndege yake imachokera ku Zambia kupita ku Maputo imayenda bwinobwino straight inangokufuna mosazika bwino ndikuyamba phiri. Ndege ya Chilima zachitika chimodzimodzi mmene zinachitikira ndi Samora. Mbusa wa ku Zolozolo anamangidwa ndi apolisi ananena kuti ndege sinafike ku Zuzu. Akuti defamation. Ndiye timafunsa kuti pakati pa Jezebel ndi mbusa wa ku Zolozolo woyenera kumangidwa ndani? Kamulipo Kaluwa anamuzuza from Blantyre to Lilongwe pa nkhani yomweyi. Shame on you kama Jekete ndopanda nzeru useless man. Inu ajema anatsimikiza ndege sinafika ku Zuzu airport. Apolisi amene amamvera kama Jekete ndikumamanga busa uja akufa bwanji? Shame on them. Chakwera ali Mkandawire mkuu wa Malawi Army Fredro Pili Moses Kunkuyu komanso kama Jekete anthu amene akanapanga resign tatopa nawo kuda kwaku ndifuna
hii mfuna jani. This is too much. Sona mwakodesa ndege ubila kulibolo kuzuzu. Mwakodesa kuhivi sa jigangawa. Mwakodesa antu. Mwapa kumele kuja. Mwasuesa kila chichose. What is that? Pamene ndikuchoka pa Mpopwe FM ndimalize motere zaka za mayola muzokhalira pa mpando ngati Inspector General zinatha kalekale ndipo aboma limene lilipoli anakakamiza ndikuawonjezera ndipo zinakwana chizungu amati mandatory ndipo anayenereka kutula pasi udindo ndipo anapasa zaka zina zitatu. Ndizomvesa chisoni kunena kuti apolisi ambiri lero akusiya ntchito yawo chifukwa cha munthu wina amene akugwira ntchito iyeyo ngati Inspector General amene wandiya Ax Mwanga. Ax Mwanga akugwira ntchito ngati Inspector General. Mayi wangokhala chikwangwani zonenanso kuti ntchito za mayi akuzigwira zinayiwalika kalekale. Ndizomvesa chisoni kunena kuti Amwanga amene iwo ndi commissioner wa polisi komanso director wa operations ndamene akuyang'anira polisi chifukwa chonoti ndi mbale wawo wa Chakwera ndipo Amwanga akuzuza apolisi. Ndizomvesa chisoni kunena kuti anyamata apolisi komanso anyamata MCP omwe anapita kukaba kusalima amasogozedwa ndi Amwanga kumene anakambera mburundi uja Amalawi komanso Amwanga akugwirisa ntchito apolisi ena anakhazikisa kagulu kawo kama CID mwachinsisi kamene ife ali Mpopwe FM takatulukira. Kagulu kameneka muli Emmanuel Soko amene wanda amene amathandizana nawo Amwanga kumapangira anthu zawo chifwamba amene amaenda ndi anyamata aja akumapita ndi kumakakhapa anthu aja amaenda ndi Manuel Soko. Ndipo tili ndi avale phiri a Central West amenewa amathandizana so limodzi ndi Amwanga kumapanga zawo chifwamba kumaenda ndi achinyamata MCP ndi kumapangira zimene akupanga zononga. Komanso kumene kukuli a head of CID a Jesse Nyirongo nawo nzimayi to amene nayeso olimba mtima nayeso ali mkatikati mwa gulu la ma CID achinsisi amene akupanga zawo chifwamba ndi kumaenda ndi anthu akunja, anthu achabwera ku Mozambiki kanda ku Zimbabwe kanda ku Israeli akumaenda ndi gulu limene la ma CID. Ndetati Amalawi muziwe kuti mukaona Emmanuel Soko, mukaona avale phiri, mukaona Jesse Nyirongo, muzingoziwa zonoti gulu lawo nonga lija ndi limeneli ndikuti kulili kukumwetula anthu limene likukhuzidwa ndi imfa ya Chilima kuchokera ku State House
kuchokera ku State House mpaka kukafika pansi pali gulu la anthu ochuluka kwambiri. Ndeti kuti maina onse akutuluka mazulo ano. Muziwe kuti akazangawa anatenga nawo gawo pakumpha Chilima, sikuti anakamugwira iyayi, tikuti tikungokambirana nawo, kungokambirana apa zikhale chonchi, apa ife tizapanga chonchi, ife tizapereka galimoto. Mwatenga nawo gawo chifukwa kumapeto kwake anthu anakamwalira. Limpopo FM ndi Comrade Taywa. Ineyo nakale kuti ukale mfumu ndinakunyamula ndine mwandipela kumbo kufangati tikupitirira kupolisi konkuja ndetiriso chili chigawo chakumwera sopano. Anthu amene tachulawa avale phiri, ajese Nyilongo, a Emmanuel Soko, amenewa ndi amene afuna aziyang'anira Central Region nthawi imene tikukonzekera zisankho, amene azizayenda ndi anyamata kumakatibula anthu ndi amenewa. Ndeti kupita chigawo cha kumwera. Ku chigawo cha kumwera tili ndi Edwin Nkhambo amene ndi OC wa Palimbi. Ifetu ndifali Mpopo timayenda kulibe kuthawa yayi. Amenewa a Edwin Nkhambo ndi officer OC wa Palimbi. Amenewa kumene kwa kuthandizana ndi Aobre Kawale OC wa ku Blantyre komanso OC wa ku Chirobwe. Ndekuli akomisona Chibwe aku PTS Kulimbi. Anthu amenewa ndi anthu amene apanga kagulu kawo kama CID koma inda ndi anyamata a MCP ndikumamenya anthu. Ndikuti chigawo chakumwera kuli a Edwin Nkhambo, kuli Aobre Kawale, kuli Achibwe. Achibwewa ndaku PTS Kulimbi, Aobre Kawale ku Chirobwe, a Edwin Nkhambo OC wapa polisi pa Limbi. This is Comrade Ntanywa on Limpopo FM. Utuze bwino sakuchikangawa. Nde pali chitsiru china chinathawa ku South Africa chitagwiririra mwana wake kwa kuba mablangete a Cyclone Freddy kwanamiza anthu kuchalichi kunena kuti kwathuku anthu akuvutika. Wajambo watenga ma video pa social media kukaonesa anthu akuchalichi. Anthu akuchalichi amuthandiza watenga zonsezi chakuzigulisa zina kwa atumizira azibale ake ku Malawi. Atagonana ndi mwana wake ataona kuti zavuta ndipo azimayi amenyana aononga nyumba ya mwini wake, anaganiza zothawa. Anamwimbira njanjawidi nzake, anamwimbira anamwimbiraso nzake chimpira chokulunga kunena kuti undipepesere. Osewawa ndi malandlords wapanga solakwa nde wafika ku Malawi. IMCP chifukwa amafuna anthu amakhalidwe oipa akamulandira nkumayenda nayo limodzi nde akubwera ndikumayankhula zake zofoira pa social media. Kodi anthu kuti adziwe kuti ndege yasowa mdziko la Malawi, anthu anamvera kuti muziyankhe nokha. Anthu anamvera radio yake iti, radio ina iliyonse ku Malawi isanayankhule china chilichonse. Limpopo FM ndimene inaziwisa anthu
ndege yasowa imene anakwera a vice president a dziko la Malawi. Limpopo FM inabwera ndikuwauza anthu kunena kuti anthu onse anali mu ndege amwalira. Lero kanjanjawidi kameneka kakuyesa kuti mwina kazibwezerese. Timathokoza kuti ali Mpopo, Abakiri, Aboni Kalindo ndi anthu amene ali ma job creators, chifukwa akangotulusa audio nthawi yomwe amathamanga kupita kwa mabwana awo mutipase ndrama tichite crash zimene zayankhulazi. Komatu nkhani ya Chilima simuichita crash. Nkhani ya Chilima inuyo chona chake mukuchidziwa kuti Chilima ndi anthu enacha anachita kuphedwa. Nde iwe ngati unathawa kugwiririra kwa mwana wako ku South Africa, zako zimenezo zikuvuta weka. Ngati ukudwala tazingomwa mapanado. Tikufuna chilungamo chioneke paifa ya South Stream. Tinagwesa ndege tifunanso depend on a platform Limpopo FM yachina comrade Mchanyiwa Fuzani ndikuuza dziko chilungamo Pempeso Bakiri Blues TV Fuzani auze Nyamala chimene chinapa a vice president chomwe tikuona chilungamo chioneke. Mafusa amena Malawi nawo. Masalani. Could you ask me? Some of now they do not want technical answers. But it's interesting that I would in some no go. Ndege inagwa technical. Ngaji dimaba kusaka tawuya kuja to 12. Aba chimajidira chani. Ngaji sina video bamene baba sanga yanke akujerema. Sanga yanke. Aba dizi condition of rivale yakaya sanga odi tawidali apa. Kitabaya baba usiku. Yes. Abakana atwale kwa ground. Akatiuza utaudi anthu akwangula kuno aenda kuti apane suspend activity zasomawa ndati kafusafuso kodi munthu amene mukumusiya kutchire akamagona nyumba magona ndi asilikali yasiuziwa pamene ali. Now we don't know where he is and kuti mumpita. Okay, apolisi akapena asilikali akamapanga training yawo amakagona kutchire chovuta nchiyani umugonera munthu zinthu zake ndikati zimene I know that president anazayakha kuna kuti akaka ifeyo kuti yasizona koma ifeyo kuzoti ndizona that's background. So there must have been win a background abana tena atamfano ndekana kuelera acha kuelera no mukomisho mungwe sinepera kudziwa kuti who was to blame up abana wakuthapo ndani zimene just tokatoka mukomisho mungwe ndani tibaya ngozi ta ndikaterosa Malawi tisiyane pomwe pati kumane muchigawo china mazulo pamene list ya maina ya anthu onse amene akukhuzidwa amene anatengapo gawo pakugwa kwa ndege taziwe. Tikateronso pa Limpopo FM munali ndine Comrade Mchanyiwa chigawo chakumamawa pa Limpopo FM mwakoma nonse.